Planet Timbertree, the fourth planet of the Starry Sky solar system, lush and rich in natural resources, and where ancient ruins lie sleeping. The forest conservation animaloids are running rampant. It seems they're under the control of the Bugler army. Apparently the device transmitting the signal controlling them is somewhere in these woods. Well, good luck, big bro. We'll just wait here for you and take a nap. This backwater planet is no place for a cool guy like me. We're all going. All of us. If we chicken out now, we won't be able to bring peace to the universe. What's wrong? N nothing. Never mind. Anyway, all of you stick close to me. It's dangerous here. So make sure you don't get separated, no matter... Big bro? What is it now? Yellow isn't here. Oh, is that all? Yellow's always wandering off somewhere. He's always... Always... Wait, Mr. Butterfly! Wait! An domadder begréissen ech dann zréck zu enger zweeter Episode vu Super Bomberman R. Jo, dir hutt et elo gesinn, et gesäit esou aus wéi wann s de mat Tell um Ausfluch wiers. Do ass ee Stéck kee Verlooss drëm a mir huelen haut och de Gielen, dee lo fort erëm gelaf ass. An wärenddeem ech haut erëm spillen, ginn ech e bëssen an d'Geschicht vu Bomberman an. Dat éischt Spill ass 1983 erauskoun ënner Hudson Soft, dat ass den Entwéckler vu Bomberman. Et war op der MSX, Sinclair ZX Spectrum huet een dat deemools genannt, also eng Konsol déi kee Mënsch méi kennt ënner eis, eis Casual Let's Player, eis Casual Youtube Watcher, wéi een et och emol wëll nennen. Ass wéi en ass e fort. Also Hudson Soft ass den Entwéckler, net wéi der ufanks elo hei gesitt hutt Konami, déi goufen iwwerholl vun. Also Hudson Soft gouf vu Konami iwwerholl, aus diverse Grënn, déi ech elo mol hei net wëll drop agoen. Menger Meenung no war dat eng schlecht Entscheedung deemools, de klengen, kleng, oh Gott, dat do ass, wann den hei lallt an iwwerleet, da kënnt net vill dobäi raus. Et ass eben, déi Grouss friessen déi Kleng op, ne, mir kennen dee ganze System, dat ass d'Globaliséierung. Ech sinn awer elo net hei fir iech doriwwer een Discours ze halen, mee jo, esou ass dat. An iwwer d'Zäit sinn d'Spiller wierklech op quasi all Plattform erauskomm, souguer op der Xbox, op der Playstation an esou virun a sou fort. Mir kënnen nach elo hei 1987 op der nes erauskomm, leider op der nes Mini net een Optrëtt krut an dat erkläert sech och ganz einfach wisou. Ech hunn och nach eng eng Zeen erausgesicht, nämlech. Sou Rankings wäert ech och hei verlinke vun deene meeschtverkaafte Spiller etc. Do ass et alt erëm sou dat Bomberman am Duerchschnëtt eng Millioun mol verkaf ginn ass fir d'NES an dat ass vum Average hier par rapport zu engem, wann ech elo hei kucken, ech hu jo elo Zäit, Voilà, eng Millioun 69 Plaz vu 75 Games an dat meeschtverkaafte Spill ass Super Mario Bros. Gewiescht, dat huet 40 Millioune krut dat verkaf. Esou, mir kommen da lo hei zu de Schlësselen am zweete Level. Dir wësst de Prinzip, ech ginn net méi vill drop an, mir hunn awer 8 Levels elo haut ze spillen an eng Part an ech hoffen dat se duerchkréien. Also, eng Millioun mol verkaf ginn deemools op der nes. Héiert sech elo net vill un, mee wann der bedenkt, deemools waren et och nach net esou vill Gamer, ne? Dat ass elo fir e Saz, mee et ass leider esou. Mee wann Der eng Millioun mol hei am Land gifft just kucken, esou d'Bilanz mat, ech mengen net, datt all Mënsch op der nes nach de Bomberman huet. Ass also vläit eng Seelenheet op der nes, fir d'Sammler vläit méi ideal. Mee jo, leider Gottes huet d'Spill sech net immens oft verkaf. Mee wann een awer den Numm Bomberman héiert, ech giff awer soen, all Mënsch weess wat et ass, wann e bësse mam Gaming ze dinn huet an och souguer Casuals. déi ni eppes mam Gaming ze dinn hunn, wëssen dat dat sou e komeschen Männi ass, dee Bomme kann verschéissen a vum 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 Numm hier ganz ganz logesch, ganz ganz gudde Schachzug vun den Entwéckler vun Hudson Soft. Also do mierkt der, et muss net vill Kreativitéit heiansdo fir e Spill ze entwéckelen. Eng Bomm, e Männchen, hey, what about Bomberman, an da wësst der jo wéi et da geet. Maja, also vun der NES-Rei dee Moment och Bomberman. D'Titelen goufen oft sou benannt, mee et goufen awer och heiansdo Sätz dobäi, also Titelen nach dobäi gesat. Leider hunn ech och net vill Spiller. Ech hat um DS deemools och e klenge Bomberman. E klenge Bomberman, ja, ja, ja. Sou ass dat. An meng Zäit huet am Fong ugefaangen op der Wii, mat der WiiWare. Dat war de Bomberman Blast huet dat geheescht. Dat war eng Aart Leckparty géint d'Japaner am Online-Modi. Dat huet Spaass gemaach fir ëmmer erëm ze kucken, ach jo, dee gudden Online, wéi mer deen hunn. An mir hunn och d'Level Arena 2 2 gepackt. Also nach eng Kéier Super Mario Bros. 40 Millioune mol verkaf par rapport zu engem Bomberman op der 69. Plaz mat ganz vill anere Spiller, déi och just eng Millioun mol verkaf gi sinn. Esou ass dat. Da gi mer nach, picken ech eng draus, hat ech och nach heiheem, dat ass d'N64 Spill Bomberman 64 ass dat. An och dat Spill huet sech leider Gottes elo net en masse verkaf, genau wéi säin Virgänger. Also elo mol hei eng nei, eng nei Fäegkeet. Elo gesi mer mol wat dat do ass. Dat ass e gutt Bëmmchen, déi mécht dat do, de Puff. Déi huet méi e méi wäite Spektrum an et ass fir elo de Rescht vum vun der Welt ganz ganz ideal. Déi éischt Kéier wou mer domadder konfrontéiert ginn, konfrontéiert ginn, mä Lëtzebuerg schléit och erëm no, dat ass wann s de sonndes moies opstees fir e Patt ze dréinen, wa se mol eng Kéier all erëm aus dem Haus sinn an dech net stéiere komm all 3 Minutten sou. Voilà, also op der N64 gëtt nach Spillchen, muss ech mir soen, ech hu mer d'N64 jo mëttlerweil nokaf. Wëll ech eng eng gutt Offer fonnt hunn an ech hat ni eng an ech hu mer och d'Spill nach extra nokaf, wat eng Millioun mol am Ganzen och just gëtt verkaf ginn ass. Offiziell Lëschte sinn dat natierlech, ob déi ëmmer richteg stëmmen zu där Zäit kann een och ni soen an esou ass dat. Sou, do kréie mer leider net, wou mer dat do versemmelt hunn. A mir kucken e bëssen no hei eng ze rappen. Voilà, dat war net sou schlecht. Also dir mierkt, den E-Sport hei am Land huet och mat Bomberman e gudde Potenzial. Dat Thema hu mer och erëm duerch. Na, dat kënnt ëmmer erëm. An ech nerven iech nach 10 Joer mat domadder, bis mer endlech emol eppes hei rappen. Also mir hu elo den S duerch, dat heescht, dat do kann ech emol zoumaachen. An dann hu mer elo nach de Bomberman 64 an och an do an engem Ranking vun den Top 50 Spiller. Si packen et wierklech mat 1,04 Milliounen, 1997 ass dat Spill erauskomm gewiescht, wierklech och just op déi 49. Plaz. Excitebike gouf just eng Millioun verkaf, dat ass dann hannert Bomberman. Alles de Rescht Ass eben driwwer an ech kucke lo herno iech nach d'Zuel ze soe vun Super Mario 64. Déi meescht wäerten se auswenneg kennen, mee dat Spill ass jo en masse verkaf ginn. Mee elo kucken ech mol nach den nei Levels, konzentréieren ëmmer scho wierklech d'Halschent vum Part duerch. Also mir hunn d'WiiWare duerchgehat. Ah Gott, elo si mer awer eng Kéier gestuerf, mee bis elo war et net sou schlecht gelaf, muss ech emol zouginn. Mee bon, et soll een net ëmmer sech ze fréi luewen, well ech mengen elo geet de Schlamassel gläich un. Sou, mir kucken dat do mol eng Kéier ze rappen. Voilà, dat war guer net sou schlecht. Tak, tak. Sie mierkt, ech hu bëssen och erëm geübt. Ech trainéiere bëssen fir dat hei fir iech eng gutt Qualitéit vum Spill ze presentéieren. Et ass jo soss eng Let's Play méisseg hei am Land, wou mer elo keen dee Bomberman bis elo iwwerholl huet. Vläit zitt nach een no, wann e gesäit, hey, deen do huet dat och gemaach, komm ech maachen et och eng Kéier. Vläit kënnt d'Nostalgie zréck mat ale Retro Games vu Bomberman. Ech kann et kengem iwwel huelen, wann e seet, dat hei Spill hat näischt mat Bomberman ze dinn. Dat ass eben dat quasi engt vun den éischte Spiller wou Konami elo offiziell elo erausbruecht huet. Kann een se Oh Jesus Christ, 3 salzeg. Sou, deen hu mer mol ewech gesalzt, hihihi, ewech gebommt, ne. Also dat do sinn och geféierlech Géigner. Ech weess elo net, ob mer déi scho virdrun eng Kéier haten, well ech d'Spill esou oft repetitiv spillen. Mee déi hunn eben den Effekt, wann s de do ze no kënns, It is burning, eh? Gi wëll et Fransouse soen. Esou, da kucke mer hei mol dat do nach erofzekréien. Voilà, do hu mir Sonnerschlëssel, sinn all d'Schlësselen haut neit Element. Sou, Gott sei Dank. Kucke mer mol dat do ewechzekréien. Dat nach do dran ze rennen. Voilà, an domat hat mer och déi do gepackt. Also elo nach eng Kéier kuerz a knapp fir iech. 11,9 Millioune mol Super Mario 64 an 10 Millioune mol Mario Kart 64 goufen deemools zerklappt, also dir mierkt dann da eng gewëssen Differenz. An jo, domadder komme mer mol erëm zréck zum rezente Bomberman. Also et ginn och wierklech Superman Bom, Super Bomberman, Bomberman 1, 2, 3 bis wat weess ech, ne. Et ginn der och Bomberman Blitz war 2009 fir d'lescht erauskomm. Fir den Nintendo DSi. An dann ass wierklech eng Sputt vun 2009 bis 2017 gewiescht, wou mer mat Super Bomberman R mol erëm eppes Neies krut hunn. Virdrun gouf et deen net wierklech. An jo, domadder kommen ech lo bei Super Bomberman R, wou ech och halt wollt mat Verkafszuelen e bëssen nach erzielen. An Japan war elo offiziell vum Release un Super Bomberman R rem eent vun de meescht verkeefte Spiller ever. Wann een de Verglach mécht, ech hunn do eng Grafik déi ech probéiere vläit anzefügen, wann net da kritt der se an d'Videobeschreiwung. verlinkt, wann et iech och soll interesséieren. Wann ech elo wierklech dee passionante Bomberman-Spiller hei soll fonnt hunn, kann dat bëssen informéieren. Nämlech 40.000 Kopië goufe lo am Ufank scho verklappt. An wann een do d'Vergläicher mécht par rapport zu engem Bomberman Blast, dat krut keng 5.000 Verkeef hin. An déi Zuele baséiere lo op déi japanesch Release, also Release-Zäiten. An ech mengen d'Japaner sinn awer dat ideaalt Beispill fir e Vergläich ze maachen. Wisou déi héich Zuel? Ganz einfach, d'Leit hu sech do eppes erhofft. Esou laang, 8 Joer laang kee Bomberman erauskomm, mol héchst Zäit erëm ginn. An och fir ech, ech hu mer et wierklech kaf fir vläit erëm den Hype opzeliewen an och fir mer ze soen, hunn ech geschwë méi Spiller scho wéi op der wéi op der Nintendo Wii U, ne? Also et ass mëttlerweil schlëmm. Ech hu mer do eng eng Huss kaf fir d'Switch fir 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 wierklech matzehuelen mat maximal 5 Spiller an déi ass elo scho voll an Splatoon kënnt nach eraus, Super Mario Odyssey kënnt eraus. Et ass schlëmm. Also Nintendo, dat gëtt eng deier dëst Joer an déi nächst Joeren, well se mat der Switch awer e richtege Wee ginn. An d'Verkafszuelen hin oder hier, ech mengen ech hu lo e bësse mech op deen hei Part mat Bomberman befaasst, mee en général kann ee mat der Switch zomm zefridde sinn. Sou, badaboom, dat hu mer gutt gemaach. Voilà, deen do hu mer och nach e bësse mat Gléck. Also dir mierkt, et ass och net ëmmer vill Skill dobäi, et ass och deelweis extrem, extrem random. Wéi een déi do kritt. Dir hutt dat do elo gesi gehat, dat war wierklech Pixelentscheedung. Ob dat Spill elo gutt fir en Speedrun ass, muss een diskutéieren. Ech perséinlech gi freeë wann en den Cyan eng Kéier seet, hei léin mer d'Spill, ech probéiere mäi Gléck. Ech perséinlech maachen ze vill Feeler fir Speedruns, ech hunn do keng Gedold heiansdo, besser gesot keng Nerven. Sou, zack, deen do emol ewech. Da waarde mer nach hei eng Kéier of. Voilà, da gi mer da, also dat ass wierklech d'Zil, wat ech ëmmer hu fir iwwerall eng Kéier och ofchecken ze ginn, dat mer näischt vergiessen an eis esou perfekt kënne eroplevele fir herno de Bossfight. Voilà, dat ass eng wichteg Bomm, hu mer der och 6 Stéck. Elo komme mer dech nach ze kréien. Voilà, perfekt. An dann hei nach erëm ofwaarden. An dann hat mer wierklech bis elo just een Doud gehat. Ass ee vun menge beschte Runs. Ech kucke just eng Kéier fix op d'Opnamen. Ha, déi leeft. Dat do leeft och. Ok, perfekt. Da ka lo just nach de Computer méi ausgoen an dann wär d'Bëtschel fett. Sou, mir si bei 10,7 schonn ukomm. Also et geet wierklech séier haut. An dir mierkt eben, mir haten elo net vill Story am Ufank. Lech ka wierklech, wéi ech et virgewarnt hunn, extreme Bundle, wann s de natierlech d'Spill ufänks, ne? Voilà, déi hunn gutt gepackt. Hallo, 1, 2, 3 an séier op d'Säit. Sou spillt een, ne? An dann och nach déi Präzisioun, déi mir elo, ech si schonn erëm op Ecstasy mat mengem Bomberman. Et ass elo schonn e Punkt ukomm, wann ech elo e weidere Fouss do kréien, d'Maximalzuel ass jo ëmmer 8, ech weess net, ob ech dat d'lescht Kéier scho gesot hunn, da gëtt et schwiereg. Elo si mer schonn dobäi ukomm an ech mengen, elo kommen déi éischt Douder. Ah, jo. Voilà, da maache mer wierklech professionell. Mer klaken eis nach e puer Bommen an d'Gesiicht. Also d'hei ass och ee Level, ech hunn en net extrem gär. Voilà, déi zwee mer krut, déi si mol gutt fort. Sou, komm, do och heihinner. Jo, 14 musse mer da klaken an herno geet nach eng Kéier 8. Mee dat ass par rapport, oh Gott, par rapport zu deem heiten, also et ass ee vu mengen Haassleveler, well du hues hei eeben elo geschwënn déi do Passage. Wou ech eng Kéier kuerz war, well s do kanns erëm erofgoen. Wann déi Géigner do op déi Knäppchen ënne kommen, ass eng riese Merde an du gëss ni fäerdeg mat dem Level. Ech si mol gespaant, wéi ech op der Zäit hei sinn. Voilà, elo hunn ech mech do mol eropgeglitscht. Dat ass wierklech net ideal, mä bon, vun all Level ass e bëssen eppes derbäi. Sinn, oh Gott, sou mol erëm op d'Säit do. Dat awer mat sou mann wéi méiglech liewen. Dat do, also Devs mengen ech natierlech. Hust, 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 Mann Olive. Sou gi mer jo natierlech net an an en Bossfight. A gleeft mer, deen nächste Bossfight huet och a sech. Deen ass och net sou ohne. Sou, mir waarden do mol eng Kéier of. Vläit, voilà, déi Combo klappt. Dann hu mer nach deen dote mat. Ah, hien checkt mech net. Voilà, du bass weg an da misste mer se all hunn. Kucke mer nach hei elo professionell déi ze kréien. Also ech si elo mam Thema quasi duerch. Mee ech hu mer halt pro Part e bëssen eppes heiansdo iwwerluecht fir ze schwätzen. Voilà, soss hat mer alles. Verkafszuelen kënnt der mer eng Kéier schreiwen. Fannt Dir dat e wichtegen Aspekt vu Games? Ass et interessant, jo, nee? Pickt iech dat net, d'Spill muss iwwerzeegen. Soe mer esou, et ass mer och eigentlech egal, mee ech hu mer halt geduecht awer eng Kéier ze weisen, kuckt, Bomberman ass och e Spill, dat verkeeft sech lo net en masse. Et ass wierklech esou am Beräich vun enger Millioun wäert och Bomberman A, Super Bomberman A sinn, entschëllegt. Géif mech wonnere wann et lo eng Kéier méi géif ginn. Voilà, déi do si gutt fort, leider mer och do mat e Boost versemmelt. Voilà, dee kuckt iech, dat do ass also esou leck am, am, am Offline-Modus, kann een et bal definéieren, ne? Hust, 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 dat kritt nëmmen Nintendo hin, respektiv Konami featuring, featuring Nintendo. Mee bon, esou ass dat. Mir kucke lo hei, do kënnt eng elle Passage, sou maache mer eng Bomm, net dat ech herno da rennen, well ech muss elo einfach erof eroflafen. Also, dir gesitt lo hei, e schéine Feature, dat een ganz op de Bildschirm kritt, nämlech do kommen elo Trapen. Ah, mir leeë mol eng dohinner. Voilà, hu mer dat krut wahrscheinlech. Äh, muss e bësse kucke fir dat do elo anstänneg ze maachen. Voilà. Dat ass elo de Problem, mir hunn elo nach e Schlëssel, mee mir hunn och vill nach Géigeren hei ronderëm lungeren. Voilà, deen do ass och nach wichteg. Hu mer deen opgelevelt ganz. Mir kucke lo nach hei den doten emol ze kréien. Maache mer emol e bësse méi lues, wéi ech dat soss maachen, well ech sinn ëmmer hei eragerusht. Hei kommt mäi Lëtzebuergesch, wann ech elo e bëssen am Englesch amgaange sinn ze léieren, ass och fir d'Kaz dann. Esou, do hu mer der zweemol méi krut. Maachen nach dat doten. Voilà, an da géif ech soen, mir kënnen an de Bossfight goen. Ech kucken eng Kéier, wat hu mer vun der Zäit? 17 Minutten, jo. Dann hu mer elo e bëssen nach, geet wierklech an déi 20 Minutten Differenz, wéi ech mer geduecht hunn. Hätt ech dat nach gesplitt. Hey there! Here! You sure are big! Wanna play? Wait! You, you're one of the dastardly bombers. Get your hands off my little brother right now. Just, just cause you're kind of big. We're not scared of you. Bomberman enemy. Destroy enemy. An et ass jo erëm sou obvious dat dee gielen Heini do sech ënne freet a just driwwer kuckt. Also Planet Timber 2 si mer jo, ech weess net ob ech dat Ufank gesot hunn. Mee elo dann hei de Géigner, de Boss heescht Golem Bomber. An do warte kucke mer mol wéi dee leeft. Nämlech kréie mer d'Erklären, Erklärung, deen huet sou Golem Bomben. Déi si sou schwéier dat de Bomberman dovun kann erdréckt ginn. Hat ech bis elo nach net, entschëllegt elo fir de klengen Houschter, vläit steet mer dat elo nach. Also par rapport zu lescht Kéier, wat huet sech geännert? Mir hunn einfach näischt méi elo. Ähm voilà, elo gesitt der, ech sinn eng Kéier erdréckt ginn, wuertwiertlech. So, mal kucke elo. Awer kuerze Prozess mat deem ze maachen, ne? Voilà, mir hunn et gepackt. De Golem Bomber ass geschlo, mee der wësst jo, dat ass dann net alles. Lo gëtt nach e klenge Fight. Deen ass och net sou einfach. Dowéinst, ech sinn hei ëmmer e bësse méi roueg, fir dat do awer e bëssen anstänneg hinzekréien. Lo sinn ech just eng Kéier gestuerf an deem heite Fight. Am Ganzen hu mer nach 6 Liewen, dat misst ech jo normalerweis hikréien ouni e Game Over ze kréien. Voilà, mir gesinn elo wat aus dem Golem Bomber gëtt, nämlech een Fort Walker. Wollt scho bal Witz iwwer de Paul Walker rappen, mee dat loosse mer elo éiwer sinn. Ja, dir kënnt, dir kënnt iech denken wat ech domadder wollt soen. Also dir mierkt hei, de Prinzip ass wierklech dat ech mech do säitlech just ophalen. Esou schwéier ass dat do Ganzt dann net. Sou, hei hunn ech e klenge Feeler gemaach. Mee ass kee Problem. Sou, da komme geschwënn, also net verschidden Attacken, déi e lo hëlt. Sou, déi maache mer dohinner. Misst der lo treffen. Oder och net. Sou, geschwënn hu mer erëm déi éischt Kéier. Mussen och sou quasi zwee, dräi Mol kréien. Wann ech dat do lo vläit maachen, da geet et scho méi séier. Dir mierkt also, de Prinzip ass 4 mol seng Féiss do klaken, dat e fällt, an da musse mir bäi säi Kapp goen, fir dee Moment eben dat do, voilà, esou ass e bësse schif gaang, mee esou ze treffen, ëm Damage ze maachen, an dat ass och eng gewëssen Unzuel, ech mengen et sinn 12 mol mussen am Ganzen treffen. Sou, elo kënnt eng Fäegkeet vun him, déi gëtt elo e bësse salzeg. Ass mer gutt gelong do ze flüchten. Mee dir mierkt, wann ech genuch Boost opgesammelt hunn, ass dat net esou schwiereg. An de Prinzip hei ass och am Fong nach einfach geschenkt fir eng zweete Welt vu Super Bomberman. Sou, elo mat gepackt geschwënn erëm. Lo muss ech just hei kucken, dat en och gutt fält, well du muss heiansdo wierklech. Sou, wou fält en hin? Do ass de Kapp. Sinn ech elo guer net do. Also et ass bëssen elo awer misslong dat do. Ech probéiere elo nach eng Kéier. Wäert erëm opkommen. Dat heescht mir ginn an eng drétt Episod vum Ganzen. Voilà. Dir mierkt och, da verschwanne meng Bommen. Dat war elo net ideal dat doten. Mä jo, esou ass dat. Ech weess net, ech hu mech ebe e bëssen domadder befaasst, wéi kriss de am beschten de Géigner geschlo. Muss heiansdo och net vill maachen. Sou. Da dréinen ech mech sou ëm. Leider ass mer dat net gelong. Lo hunn ech wierklech eng asozial Situatioun. Sou, kéints, kéints dech erëm deen hei Wee dréinen, ne? Sou, an elo misst ech genuch Zäit hunn. Jep, elo muss ech just genuch kucken, op de Kapp ze kommen. Wann ech mech esou stellen. Voilà, an dat war et. An wéi der wësst, kënnt elo nach eng kleng Frequenz. Ech sinn eraus. Mir si bei 22 Minutte gewiescht, net sou schlëmm. Bis d'nächst Kéier beim nächste Planet. Allez, ciao, ciao. Mell mech nach eng Kéier zréck, dat do hunn ech mam Haaptaccount nach net hikrut, also se ass mäi beschte Mann gewiescht, da kënnt en och op de Youtube Channel, wisou net, allez, ech hoffen et huet iech gefall, bis denne.